To tangte puthot neli non dak dukan alongsi dothulilo. Anpente nanglitum aphan ari dingpilo mane, video nangvanpi hedi, mane neli ta video kesemar apor ave, lasi pini abang puthot neli dak dukan si chidodun thulo, la neli dukan lo. Anpente nanglitum kadokave aphanta neli ahin pen kardom, arni keme kardom parilo, kardom. Anpente nanglitum atur dak pen neli ta non abang kemesen nang video semar bom bom henten bomlo. Anpente guys, to brother channel chengin pin subscribe ik vek hedi. Kelanglo guys, non neli kulat along ke piyaj, bilahi, birik, anpente la rasun kelok, ahiu la punat abang ke lake alu ingvai bomlo jo la alangli abang ke dei. Mane nelitum dak hedi, mane kedam mate thang asai ave choklem thai isi la dukan si nelitum ta pensi chepareng-ilo. Mane non alom ke jada kam choklem ik thema dei, nelitum dukan si do anpente la neli dukan lo. Lake nanglitum aphanta kedamtang ta neli nanglitum aphan isi video nangnai pilo, lake nelitum ke Dokmoka hithi arlo lang-ok jong lasi nelitum ke pini kulat bilo mati dei. Anpen nanglitum ta nanghumri ik tha labangso dukan along, nanglitum ta vang ik tha, han amokha hi vang namji henten ta nelitum la Dokmoka pu lang-ok jor nathu lapu lapen vang iknon la katovar lo. Dak nanglitum mesen anam pen nanglitum nangpon longji. Kalang lo friends, mane lake neli garni vang ta han si jordun mati dei. Anpen nanglitum ta la neli kulat along nanghumri iknon anpen te hedi. Lake lang-ok jor, lang-ok jor anatthu dei, adukan abang mate hedi. Nelitum akulat mate lang-ok jor anatthu. Nangtum ason kaprek han ke dak ke non mare lo ingka alu dui, belahi, lahi birik amokha hedi, lasi nelitum ta kejordun mane choklemdun mir. Lasi nanglitum ta mentu ni sami Dokmoka le vang sitame dei la nelitum akulat along nanghumri ik. Mane nelitum ta charli do, choklem no hedi. Pusi nanglitum la neli video lang pen akimi mane video subscribe la, subscribe la nanglitum subscribe ik. Anpen te like isi comment si lason hedi nangpi tha neli video along ta.